Khanan yi plau na, ra thai la, he to khanan yi plau la. Yan ji su nga na. Tau khanan chi ya. Khanan chi ya. Song na san chi sen na na. Ya da mo so na. Rong te ta. Na da chau ro, na thai cha ku ya. Na cha lai je kin khat le na. Sơ tớ na. An 6-9. Khanan 6-9 na. Foul. Lon kai lo ni. 7-9 na khanan. Te di. Khanan 0-7 na. Stone na sơ na. Ya di ni. Khanan 8-0 na. O. Ni ti la ni chi cha, chi chua cha tao he chua ya. Ti ta cha. Kong ma. Di ni na. 9-1 na. Ok ni, te nyau ok. Te di ni. 12-10 na. 11-12 na. Au, chop ken. Au, to ken song na. 2 na 3, 500,000 na. Di lu ni. Te di. Au, khanan 1 thau na. Ngam. Au, khanan 2-1 na. To ma au ni na. 2-1. Sơ di lai lu ni. 3-1 na. Ok ni. 2-3 na. Di, 3 thau. 3 thau. Chia chia. 4-3 na. Kiau dai la. Khanan 4-3 na. Di. 4 thau na khanan. Kiat di. Te di la la tua ne. Muaj zog tiag tiag li, kua tawb ces yuav dam yuav dam. Đi lái luôn đi. Thả thau nữa. Đi lái luôn đi. ຄະແນນ 6-5 ແລ້ວ. ດີ ຄະແນນ 6 ເທົ່າເນາະ. ນີ້ ຄະແນນ 7-6 ເນາະ. ດີ 8-6 ເນາະ. ລໍໄປເລີຍ ລໍໄປເລີຍ ເຂົ້າມາ ດີຫຼາຍ 7-8 ນະ. ເອົາ 9-7 ເນາະ ລໍລົງໄປຊະ. ເອີຍ ຊ້າໆ ມາກໍ ຕົວມັນສະເຕັດເຕີ. ເອົາ ຄະແນນ 8-0 ນະ. ມາກ່ຽວກັບເຈເປ້ເຈກວ່າໆ ເຮົາໄປເອົາ ເອົາ 1-8 ຄະແນນ 1-8 ດີ ແຊດ ແຊດ ແຊດແລ້ວ ຕຸ້ຍ ໄອ້ຕຸ້ຍ. ດີ ເອົາ 9-12 ດຽວເກັນນະ ຈົດເກັນ.